Салам! Осы күнде келіп жетті. Жасағымның әскери рұқсатнамасы мен аңызға айналған бейнелер шықты. Бәрін тезірек келіңдер. Ол жерде басқа да күшті марапаттар бар. Оған қоса, жақында калибрге 5 жыл толады. Ойлаңдаршы. Жасағымның ребалансы мен аңызға айналған бейнелер бізге дайындаған жалғыз мереке емес. Натиск қайтып келді. Хэллоуин керемет сыйлықтар мен жаңа кландық маусым және тағы басқалары басталды. Патчноутты оқуға асық, ол жерде бәрі жазылған. Алмаған әскери рұқсатнама алу керек.